Il existe des lieux que les cartes refusent de nommer, des endroits où le temps ne coule pas. Il dort. Et parmi eux, une bibliothèque, sans porte, sans fenêtre, sans horloge, on n'y entre pas par hasard. On y est appelé. Quand le destin hésite, celui qui en garde les murs n'a pas de nom. On l'appelle le bibliothécaire. Il ne lit pas les livres. Il les écoute. Chaque volume respire une vie. Chaque page palpite d'un choix. Naître, aimer, trahir, pardonner, mourir. Tout est écrit. Tout est scellé. Ou presque. Jusqu'au jour où il trouve, posé sur son bureau, un livre sans titre. Pas de nom d'auteur. Pas de date de naissance. Seulement une fin, aujourd'hui. Et ces mots, tracés à la main, tu es le seul à pouvoir l'écrire. Il résiste. Ce n'est pas son rôle. Mais la bibliothèque répond. Les étagères gémissent, l'encre coule comme du sang. Et une voix plus ancienne que le silence murmure, si tu n'écris pas cette vie, aucune autre ne sera lue. Alors il comprend. Ce livre vide, c'est le sien. Et s'il ne choisit pas, tout s'efface. Il prend la plume du temps, faite d'os de corbeau, trempée dans l'ombre du crépuscule, et il écrit. Une phrase, puis une autre, et 3 portes s'ouvrent. Dans l'une, il devient un savant. Dans l'autre, un guerrier. Dans la 3e, un amant. Il vit chaque vie. Il souffre chaque fin. Mais aucune ne répond à la seule question qui compte. Qui suis-je? Quand personne ne me regarde, alors il efface tout et écrit une seule vérité. Je ne veux pas d'une vie tracée. Je veux choisir, même dans l'incertitude. La bibliothèque s'effondre en silence et il se réveille dans le monde, sans mémoire, sans passé. Juste un nom qu'il s'invente, Elian, et la liberté, enfin, de ne pas savoir ce qui vient après. Des années plus tard, il écrit un livre, un seul exemplaire, pour une seule âme à la fois. Ceux qui le lisent disent qu'il leur parle, comme s'il les connaissait depuis toujours. Et un jour, une jeune femme le trouve, sur une table, ouvert, avec ces mots en première page. Tu es le seul à pouvoir l'écrire, car l'œuvre du destin n'appartient à personne. Elle nous traverse,